Walurunakaw jupanakax wal qhachwantapxäna. Qhachwampi. Jach'a qullunakaruw sarapxi, nan comunidadxa, por ejemplo, Pusiyaw utjañaruw sari, casi mä ur chikatani kayu sarañawa, yaqhip jilanakaxa sarapxarakiw q'axsata uksaru, sapi comunidadaw sari, wala amsta qullu ukaru, ukan jupanakax qhachwantapxi, ukanwa warminakaxa chacharuwa jayllch'uki, chachanakas larumpi, larumpi warminakar jayllch'ukirak ukan muyuntapxi pinkillumpi, tama pinkillun, ukanxa aka anat pachanakar mantkasaxa, panqaranakar, juyranakar kusisiyañächxa, ukatjamaw jupanakax ukham lurapxi, ukaxa nayra jalaq'a achachilanakan saräwinakapawa, ukarjamaw jilanak kullakanaka phuqt'apxaraki. ¿No? A ver, jilat Sabino, juma waynankasinxa qhachwintiriyätat. Tawaqunakampi. Mä qawqha arunakakiw yatta, pero chistaxa mä kullakampiwa qhachwit'añaspa walispa, pero yaqha ratakix yatiqatäniw suma, inas mä kullak sirpanchi, na kullaka Juana ukanxa yatkpacha ukampiw qunt'asipxiristpanin, ukana qhachwit'apxiristi nas. ¿No? Kullaka Juana jupampi, jay ukhamay, ¿no? Khaysa provincia Camacho, jay ukham, ¿no? Aka anat urunakar purkasinxa, y hasta wayn tawaqunakaxa, ya mayta mas thasipxi, y hasta ukatay qhachwantapxixa, salla arunakampi, y hasta kunayman arunaka ukan apst'apxix, ¿no? Jayllint'äwinakampi. Ukhamawa, panqaranakar uñtata, juyranakar uñtata, waynanakar, tawaqunakar uñtata uka jayllinakax wakt'ayapxi jupanakaxa, ukarjamawa aka Candelario sañäni ukanxa, kuna q'uwanchäwinaka phuqt'ayapxaraki, tanirunakasa mesanakax past'ayapxaraki, ukhamaru jupanakax markanakan saräwinakapa phuqayapxi jilata Freddy. ¿No? Askiw kullaka Nancy, ¿no? Khaysa provincia Camacho tuqina, uka jayllint'äwinaka, y hasta qhachwa, ¿no? Uka mä contrapunteo sistana, ¿no? Y hasta kullakanakax may jayllintapxi, jay ukharux, y hasta jilatanakax jallxayt'apxarak, kullakanakax, y hasta es un contestatario, podríamos decir, ¿no? Donde contestan, ¿no? Tanto hombre y varón, digo, mujer y varón, ¿no? Dan contrapunteo. Es lindo, ¿no? En provincia Camacho, ¿no? Por lo menos eso es lo que no deben olvidarse también, ¿no? Nuestros jóvenes que por ahí, ¿no? Muchos han migrado a la ciudad y olvidan, pues, sus tradiciones, las costumbres que ellos tienen. Y es bueno también recalcar o por lo menos dejarles eso, ¿no? Y no olvidarse también de dónde venimos, ya lo hemos dicho en este su espacio. Hay muchas costumbres que tenemos en nuestras provincias, pero desafortunadamente poco a poco se van perdiendo, ¿no? Y algunos sí, ¿no? Incluso desde los abuelos continúan dejándoles ese legado a los nietos, bisnietos por ahí, y continúan haciéndolo aquello. Por eso es bueno que la cultura aymara siempre prevalezca, porque quiérase o no, la mayoría de la población que vivimos, por lo menos en el área urbana, ¿no? La mayoría provenimos de diferentes provincias. No, jay ukhamaw provincias tuqinakan, jay ukakipkaraka provincia Los Andes, jay uksa tuqinsa, aka Cumaná tuqinsa, jay ukhamaw jayllint'apxarakiri, jilat kullakanaka. Ukhamasti jumanakas arunt'atäptaw khitinakatix anchhit urasanxa, Radio San Gabriel ist'asipkarakta maymaya provincia tuqinakan. Janipun chhaqayañänit, saräwinaka, saräwinakasax askiwa, jay ukatwa, yasta amthapt'aptanxa, ya qhipachaxa, yasta armasiwayxtan, jani kawkhatsa jutatxa amtasxtanti jilat kullakanaka. Sasin jumanakar saripxam jichhakucha, arunt'asisina, ukhama yasta aruskipt'askasinxa jilata Sabino, arxatt'awayapxitaya, kunatixa jumaxa yasta aka sistanwa límites tuqita, sarant'ataski khaysa Coripato ukakipkaraki yasta aka Sud Yungas jay uksa tuqimpi, yasta kawkhat, kawkhatasa kunjamasa qurpanakaxa, taqi ukanakat kunjamasa aka referéndum jay ukasa sarant'askaraki, jumasaskayätaw extra micrófono, nayrïr pachapuni apasin, sasin. A ver, uksa tuqitay arxayt'awayapxit jilata Sabino. Bueno, walikiwa jilanaka kullakanakaru yatt'ayañäni, sañäni. Aka Asamblea Legislativa Plurinacional, jupankirinakax utt'ayapxiwa, aka Ley 1545 uka, 2 de diciembre de 2023, uka maran jupanakax utt'ayapxi mä kamachi, kunatixa referéndum ukar sarañapataki municipios de La Asunta, ukhamarakiwa municipio de Coripato. Jupanakaxa patak pataka, digo, tunk tunkawa ch'axwapxatayna, casi tunka mar mara, ukanxa mä conflicto de límites, ukan Asuntax siw nan ukax nankiw uka jurisdicción uka uraqix siwa, Coripatasti nankiw sarakiw, ukat jupanakax ch'axwapxi, jupanakax sarapxarakitaynaw aka gobernación uksaru, instancia de conciliación departamental sañäni, askicht'añanakapatak jupanaki, autoridades, alcalde Coripata, alcalde Asunto uksankirinak, jupanakax janiw phuqhayxapxataynati, ch'axwäwiruki sarxapxatanakapa uka jilanak kullakanakaxa, ukhamarusa asamblea, viceministerio de autonomías uksan jupanakaxa tantachasipxarakchïna, inasa ukan janiw jupanakaxa etapa de conciliación uk phuqhayapkiti, ukarjamawa jupanakax utt'ayapxi mä proyecto de ley de referéndum de consulta ciudadana aka 2021 ukhatpacha. Ukatwa Asamblea Legislativa Plurinacional utt'ayi, phuqhayi sañäni mä proyecto de ley, ukansa aka sikt'äwix sañäni apayatarakiwa aka Tribunal Constitucional Plurinacional uksaru, control de constitucionalidad ukataki. Ukanwa Tribunal Constitucional jupanakaxsi phuqhayiwa, walikiwa, janiwa kuna jan walinakas utjarakiti, ukan sañäni, todos los preceptos constitucionales contiene la pregunta, sañäni, ¿no? Ukan jupanakaxa utt'ayapxi, ukarjamawa Tribunal Supremo Electoral jupanakaru uñacht'ayataxi, apayapxama aka referéndum de consulta ukhama. Ukatwa, aka 27 de diciembre de 2024, maymara, kunapachatix nanakax aka elecciones judiciales ukat mistupta ukarjama, ukat pä seman, kimsanat semanat nanakarux notificación uk phuqhayapxituwa, resolución administrativa 466/2024 ukan. Ukan siwa, convocatoria a referéndum de delimitación intradepartamental entre los municipios de Coripata y La Asunta en el departamento de La Paz. Ukan phuqhayasiniwa mä sikt'äwi, referéndum de consulta ciudadana sañäni, kawknïr jilanak kullakanakatixa qamapkixa aka jurisdicción ukana, jupanakax mä sikt'äwinxa jaysañapawa, kawkharusa jupanakax sarañ munapxi, Coripata o Asunta. Ukan sikt'äwix, por ejemplo, utjaniwa, inas traducción aymar uksaru jaqsutächispa, inasax aymar sakiraktan, qullan jaqi aru, ¿no? Ukaw chiqpach sutipaxa. Artículo 2 ukan siwa, sikt'äwix akhama. Jumaxa kawknïri municipio ukarusa sarañ munasma, aka ch'axwäwi comunidades ukanaka utjkipana, Siete Lomas, San Juan, Alto San Juan, ukhamaraki Inca Pucara, Santiago Siete Lomas, Santiago Chico, Santiago Tocoroni, Alto Santiago, Centro Tocoroni, Villa Barrientos, Conchita Grande, Centro Conchitas, Conchita Chico y Tres Ríos, ukhama sikt'äwix utjani. Jupanakaxa, uka papeletan utjaniwa, uka urtakixa akhama papeleta, mä papeleta ukan utjani, uka papeletar jupanakaxa chimpuntapxaniwa, kawkharusa jupanakax sarañ muni. Uka sikt'ax aka papeletankaniwa, ukanxa mä ch'illaxan utjaniwa Coripata. Maysu ch'illaxansti utjarakiniwa Asunta. Ukaru jupanakaxa jaysapxani kawkharuy sarañ munapchi ukarjam. Kunaratutix phuqasxani ukanxa, jupanaka atipt'irinakaxa sarxañapäxaspawa, sañäni bien Asunta ukhamaraki Coripata. Ukatakiwa nanakaxa pasiri miércoles sañäni, en cumplimiento a la actividad 13 del calendario electoral, nanakaxa aka papeleta aprobación uk phuqhayxaptwa, aka Tribunal Electoral Departamental de La Paz, ukan mä resolución ukampi, ukhamarusa ukanxa uñsutarakiwa línea gráfica ukansa. Maysuxanxa ay ukhamäniwa, ukaru jurados electorales, ukhamarakiw jupanakax notarios ukanakasa, firmanakapx ukan chimpuntapxarakinix. Ukhamawa utt'ayata, ukatakiwa nanakaxa jawst'apta, jichhüru, por ejemplo, aka autoridades, khaysa municipio de La Asunta, ukhamaraki municipio de Coripata, jupanakax jutañapataki aka papeleta ukaxa, jupanakar uñacht'ayañataxapataki, kunatixa aprobación uka phuqhayatäxiw sas. Ukatchaxa, kunjamarusa akax nanakax Tribunal Electoral ukar phuqhayapxa. Utjaniwa etapa de socialización. Uka socialización ukanxa, janiwa amuyatäkañapati como campaña. Aka calendario electoral ukan utjänwa, kawknïri organizaciones sociales de la sociedad civil, jupanakatixa difusión de proceso de referéndum phuqhayapxaspaxa, hasta 13 de febrero ukhakama jupanaka qillqantayasiñapa. Ukatxa medios de comunicación, kawknïr medios de comunicación jupanakatixa estudios de opinión, comentarios, programas ukanak apayaspaxa, ukatakaxa utjänwa etapa de inscripción. Ukan jupanakaxa janiw phuqhayapkarakiti, jupanakaxa 13 de febrero ukhakama jupanakax qillqt'ayasisipkaspawa, propaganda ukanaks phuqayañataki, como los estudios de opinión, universidades, institutos, personalidades entendidas en la materia, sañäni, jupanakax janiwa qillqt'ayasipkarakiti aka Tribunal Electoral Departamental de La Paz. Entonces, nanakaxa como Tribunal Electoral Departamental de La Paz, phuqayapxäwa kunaratotixa selección o sorteo de jurados electorales utjanixa, aka 30 uru janir phuqaskipana, aka 30 de marzo ukuru, jilata Freddy, saraqapxäwa nanakax sapa comunidades. Socialización, sañ muniwa, kun sañs muni referéndum de consulta. Kunatakis aka referéndum, kunjamas phuqayatani, atipt'irinakataki, ukhamaraki atipt'ayasirinakataki. Kawknir jilanakatixa atipt'isinixa, kuripatsinxa, kuripatar sarxapxani. Asuntar saritix atipt'anixa, asuntaru sarxapxarakini. Ukhamaniwa, jilata Freddy. Y hermano, ¿no? Algo que tal vez por ahí también, por lo menos a mí particularmente me llama la atención. Si se va a desarrollar este referéndum, y puede que los ciudadanos de un determinado municipio, ¿no? Digan: "Yo quiero pertenecer al municipio de Coripata", ya sea una zona específica. Eso de ninguna manera influye en que van a tener que abandonar sus viviendas, ¿no? Porque uno dice: "Ah, no, yo ya voy a corresponder a este municipio, ¿y qué voy a hacer con mi casa? ¿Qué va a pasar con mi casa? Si esto ya va a corresponder a otro municipio, ¿qué va a pasar en ese caso, por favor?" El referéndum de consulta es para determinar administrativamente a cuál municipio quieren pertenecer, lo cual no implica que deben abandonar sus propiedades. Exacto. Sus propiedades tienen cocales, tienen frutales, asimismo también tiene una relación, un vínculo sociocultural dentro de la comunidad, lo cual no significa que tienen que abandonar. Simplemente es para determinar a cuál municipio quieren pertenecer estos ciudadanos, bien a La Asunta o bien a Coripata. Entonces, hay que entender que los resultados como Tribunal Electoral Departamental de La Paz, nosotros el mismo día 30 de marzo vamos a proclamar los resultados. A las 8, 9 de la noche ya va a estar proclamados los resultados. Al día siguiente remitimos nosotros a la Asamblea Legislativa Plurinacional, perdón, al Tribunal Supremo Electoral, y el Tribunal Supremo Electoral pone a conocimiento de la Asamblea Legislativa. Para dar cumplimiento a aquello, la Asamblea Legislativa tiene que, en coordinación con Viceministerio de Autonomías, que tiene que delimitar nuevamente la jurisdicción de dónde va a pertenecer. Si en la jurisdicción que ha perdido La Asunta, entonces esa nueva delimitación va a corresponder a Coripata. O si fuera lo contrario, si Coripata ha perdido, entonces nueva delimitación territorial va a corresponder a La Asunta. Y en el caso del presupuesto, lo que la población que se ha censado en ese sector, en esas 14 comunidades, lo que corresponde a través del Ministerio de Economía y Finanzas Públicas, se va a trasladar todo el presupuesto que corresponde al municipio ganador. Askiwa, askiwa. Jilat kullakanaka, kay, ¿no? Yaqhipanaka sistan, ya. Aka Asunta ukakipkaraki Coripata. Noryungas, Sudyungas, jay uksan jiskhantiäwinaka utja, ¿no? Kawknir municipioru sarxañ munt, ¿no? Asuntaru, jan Coripataru. Jichha kunawsatix jumuyas yaqhipanaka, ¿no? Kullakanan sisaskanwa, nayax sawa, ya hasta Asuntaru sarxa. Jichha qurpasiwix, jit'xchinixay, jichha uraqinakaxasti aparxapxitana, janiw aparapkätampti sasinwa qhanañcht'arak jilat kullakanaka, ¿no? Askiwa, jakham jiskt'äwinak, jiskt'äwinaka, a ver, juma kawknir municipiorusa sarxañ munt, ¿no? Jay uka utjani siya jilat kullakanak ukatakixa, niyawa jutantapxani amuyt'ayiri, ¿no? Aruskipt'iri, kunjamasa chhijllawinakax sarantani, taqi ukanak jilat kullakanak. Jichha presupuesto qullqisituxa, yasta khiti atipchin, mä municipio taypinxa, yasta jupanakatakiw qullqix utjan sasin. Jay ukhamay, ¿no? Jichhaxa anchhit urasan, jay ukaw, yaqhipa municipionakansa jilata Sabino utjaski ukham uñch'ukisiwinakax, uka yasta qurpax jit'añapaw, nanakankiw, janiw, jupanakax jit'añap, nanakankiw, yasta mantanxapxiw, janiw mantanipkit, jay ukanakaw jichhakamas utjasipki yaqhipa municipio taypinakansa jilata Sabino. Ukhamawa, walja municipios jupanakawa ch'axwäwinkapxi, amuyt'aksnawa aka jichha, aka pasir phaxsinakakiw, municipio del Alto, Achocalla, jupanakampixa ch'axwäwitxa sarapxi hasta Sucre markakama, Tribunal Constitucional Plurinacional ukanwa, Ukanxa, por ejemplo, mä sentencia utt'ayapxiwa, Alto patax uka uraqitxa janiw jurisdiccionanïkit sas, ¿no? Ukhamata walja utji Altoxa Achukallampi, ukhamarakiwa La Pazas Achukallampi, Mecapaca, Palca, Viachax Altompisa, Pucarani, Laja. Pucarani Lajat, por ejemplo, ña Asamblea Legislativa ukan qhanwa mä proyecto de ley, akat uksuruxa jutaniwa seguramente yaqha referéndums de consulta. Castellano sasnawa, este referéndum va a sentar un precedente jurídico, asimismo también un precedente político. Akat kursur ch'axwirinakax saniwa, kunjamatixa Asunta jilanakamp, Coripata jilanakampixa, mä referéndum de consulta, jupanakax wakt'ayasxapixa conflicto de límite, ukar sarañän sas. Ese es el último recurso ya. Ukat kursurux janiw utjxiti yaqha, phuqasiñapäxiwa, kunjamächinixay resultado ukarjama. Ukanwa satäspa, hermano Freddy, kullaka, aka referéndum ukaxa, por primera vez, sañäni, aka historia de nuestro estado apasini, si bien markasanxa referéndums de consulta ciudadana utjxchïnxa, sañäni Constitución Política del Estado aprobación uka phuqayañataki, como que referéndum departamental, ukatakis utjarakïnwa referéndum de consulta ciudadana, cartas orgánicas yaqha municipionakanxa utjarakïnwa, pero aka referéndum de consulta ciudadana por el tema de conflicto de límites, por primera vez sañäni. Ukatwa arst'ata, akaxa phuqayaniwa mä precedente jurídico, ukhamarakiwa político en nuestro estado plurinacional. Y la verdad que es un tema muy importante también, hermano Freddy y hermano Sabino, porque lo decíamos, hay una serie de problemas que tienen los municipios, y no solamente en el área urbana, sino también en las provincias. En las provincias, sobre todo desde hace años atrás, y hemos visto también a hermanos que nos han visitado, también hermano Freddy, ¿no? Por ese tema de límites hay mucho conflicto, y creo que sería una de las mejores soluciones llevar este procedimiento, realizarlo y de una vez terminar con aquello, porque ya desde hace varias décadas tienen esos problemas y no hay quien les dé una solución. Al respecto, en 2023, más o menos, el Tribunal Constitucional ha sacado una sentencia constitucional en el razonamiento de que los pueblos originarios, por ejemplo, sañäni aymara arunxa, saräwinïpxi, janicha, markanakax saräwinïpxi, mä wak'aru jiwasaxa sartana, sañäni, mä uma phujurusa, mä qullurusa. Uka saräwipax ukan sixa, uka sentencia constitucional ukanxa, janiw uraqix aliq t'aqañakïkit sasa. Sikt'äwi utjañapaxa, referéndum de, perdón, consulta previa. Markachirinakaruxa sikt'añapaspaw janir, jan akham ch'axwäwinakar apañapatakixa, jumanakaxa aka uraqitxa saraqasiñ munaptat janichas, janira utt'aykasa medidas administrativas y legislativas, ¿no? Ukhamarakiw Estadoxa janir uk utt'ay leyinaka, t'aqäwinak utjañapatakixa, uka sikt'äwix utjañapaw siw. Ukatpï nayrja saräwinakaxa, jichhapachanakanxa t'unjata sañäni. Maysa municipio utt'ayasipxi ya, ukat ukharuwaniwa, ukat ukharuwaniwa, utjiw ukanxa sobreposición de jurisdicción, ¿no? Qhipa municipio utt'ayasirinakipï ukanxa watxatxi sañäni, nayra municipio ukaru. Ukatwa jupanakanxa utji conflictos de límites. Ukat aka referéndum de consulta phuqaskani aka 30 de marzo, aka municipios de La Asunta, ukhamarakiwa municipio de Coripata, utt'ayapxaniw mä thaki, jupanakax llawirapxani, markachirinakaxa, ukarjam jupanakaxa qhipatxa jutantxapxarakini, aka conflictos de límites ukana chikanchxañataki. ¿No? Askiwa jilata Sabino, kunatix qhanañcht'awayta, ukhamas anchhit urasanxa, khaysa municipio de Coripata, ¿no? Jay uksa tuqinsa ist'asippachawa, kawkiti alcalde Salinas, ¿no? Jupa ukankaskaraki, ukat Asunta taypinsa, y hasta 30 urunakakipan aka marzo phaxsin apasin jiskt'äwinak. Markachirinaka sisxapxani, ya, kawknir municipiompis chikacht'asxapxani, sarantxapxani, ¿no? Jay ukaw jiskt'äwi utjan sasin. Pero jupanakaxa aka órgano electoral taypit saraqt'apxaniwa, y hasta sumpacha qhanañcht'añatak yaqhipanakaniw, sumpach amuyt'asipkarakiti, ¿no? Jay ukatakiw amuyt'apxani, kuna jiskt'äwinakas, kunjamanis kawkharus rijuntapxät, taqi ukanakay jilat kullakanak sasin. A ver, mayamp amt'awayañäni tukt'ayañataki jilata Sabino, kunatixa Asunta taypins anchhit urasan uñtasinipkastuwa, jan uka ist'asipkaraki, jay ukhamaraki Coripata markansa. Ukhamawa mayampi amt'ayakiñän jilanakar kullakanakaru, kunatix jupanakax qamapki khaysa Yungas uksana sañäni, kukaya pust'asiripxi jupanaka anchhitas kuka matunaksa q'ipisthapisxappachawa, utaru saraqxañataki, ukat qharüruxa kuks wañantayxapxarakini uka jilanak kullakan yaqhipaxa, inas kuna yukanaksa llamayst'unipkchisa, kuna platanonaksa jawq'aqanipkchis, kuna phutinaksa manq'atasipchini, kuna ch'arkinakampisa, pero uka jilanakaru arun amt'ayañäni. Referéndum de consulta phuqasiniwa aka 30 de marzo 2025 uka uru, mä domingo uru, ukatakiwa sikt'äwix utjani, sañäni castellano aruna anchhita willalt'añäni. Sikt'äwix akhamaniwa: ¿A qué municipio considera usted que debe pertenecer el área donde se ubican las comunidades de Siete Lomas, San Juan, Alto San Juan, Inca Pucara, Santiago Siete Lomas, Santiago Chico, Santiago Tocoroni, Alto Santiago, Centro Tocoroni, Villa Barrientos, Conchita Grande, Centro Conchitas, Conchita Chico y Tres Ríos? Entonces ellos van a tener dos opciones de responder. Uno que va a ser Coripata y otro que va a ser La Asunta. El ganador simplemente va a corresponder al municipio que habrá ganado. Para eso nosotros como Tribunal Electoral Departamental de La Paz, saraqt'apxäw nanakaxa, sapa comunidades, 14 comunidades ukanakaru, socialización, capacitación uka phuqt'ayañataki, kun sañsa aka referéndum muni, kunatakisa, kuns kamachasin aka referéndum ukampi, ukat khursuruxa kunjamas phuqayatani, órgano electoral uksana, órgano legislativo uksana, ukhamarakiw órgano ejecutivo uksansa. Ukaspawa amt'ayañataki jilanak kullakanakaru, mayampisa jilata Freddy, kullaka Nancy. Con el trabajo diario que uno tiene también en el área rural es muy diferente, ¿no? Tenemos que estar muchas veces preocupados en los que tenemos que vivir del día a día y dejamos de lado estos temas. Ustedes van a realizar la socialización correspondiente. ¿Ya hay tal vez instancias que lo están realizando, tal vez, hermano? Sí, justamente nosotros a través del SIFDE ya estamos en este proceso de socialización. Sin embargo, también es importante que se tenga claro que no pueden haber campañas a favor de un municipio, que sea Asunta o Coripata, ya que estos están sancionados de acuerdo al reglamento de faltas electorales del órgano electoral plurinacional, y estos van a hacer cumplir lo que son los jueces electorales. Los jueces electorales ya son designados de la jurisdicción de Asunta, del asiento electoral de la Asunta y de Coripata, al no existir un asiento electoral, el juez de Coroico ya ha sido designado como juez electoral. En este caso, simplemente nosotros, en el marco de la transparencia e imparcialidad, vamos a llevar adelante este proceso de consulta. Y pues, hermano Freddy, hermana Nancy, muchas gracias. Y yo supongo que en la próxima, oportunamente, vamos a seguir informando a los hermanos acerca de las actividades que se realizan. Muchas